aliyense amene akugona mu usiku wa Getsemani umenewu apanga zimene samaganiza. Chimene chikundidabwitsa ndichonena kuti pa mafanizo onse okamba za zochitika mu ufumu wakumwamba, za zochitika mu ufumu wa Mulungu, Yesu Khristu akulikamba fanizo limene lilana mwa 10 mosiyanira napo ndi mafanizo ena onse amene afanizira za ufumu wakumwamba. Vinyo anamwedwadi, mowa unamwedwadi, madansi anachitikadi, kuvina kunachitikadi, ndi amanyamula zikho za Yehova zimenezi, amanyamula zikho za golide zimenezi. Ineyo ngati ndimadutsa ziwanda mu mphamvu ya Mzimu Woyera, osati mphamvu ya ziwanda ngati mene anthu ena akundinenera, inuyo ndithu ufumu wakumwamba wafika pa inu. Moni mwambuye wathu Yesu Khristu, ndi usiku inanso opambana umene Mulungu alipatsa kuti tikhale pamodzi ndi kugawana mawu ake. Ndikulandireni ku utumiki wathu wa usiku uno. Muli ndine Evangelist Resa Mponda kuchokera ku ITC Ministries. Zikomo kwambiri pokhala pamenepo. Tiye tikhale limodzi mu utumiki wathu usiku uno. Ndithu lero ndi tsiku lomaliza malingana ndi mapulogalamu athu amene tinapangira ku ITC Ministries. Titachoka Friday lija komanso dzulo Saturday kufikirana lero Sunday. Ndithu ndikhulupirira kuti masiku amenewa mwakhala mukudalitsika. Leronso Mulungu wakumwamba pali mawu amene akufuna tigawane. Mawu athu a mtsiku la lero akuchokera m'buku la Mateyu chapter 26 verse 36 mpaka 45. Mateyu chapter 26 verse 36 mpaka 45. Verse 36. Pomwepo Yesu anadza ndi iwo kumalo otchedwa Getsemani, nanena kwa ophunzira ake, bakhalani inu pompano ndipite uko ndikapemphere. Ndipo anatenga Petulo ndi ana awiri a Zebedayo pamodzi naye, nayamba kugwidwa ndi chisoni ndi kuthedwa nzeru. Pamenepo ananena kwa iwo, moyo wanga uli wozingidwa ndi chisoni chakufikira nacho ku imfa. Khalani pano muchezere pamodzi ndi ine. Ndipo anamuka patsogolo pang'ono, nagwa nkhope yake pansi, napemphera nati, Atate, ngati nkotheka chikho ichi chindipitirire ine, koma si monga ndifuna ine koma inu. Ndipo anadza kwa ophunzira nawapeza iwo ali mtulo, nanena kwa Petulo, nkutero kodi simukhonza kuchezera ndi ine ola limodzi? Chezerani ndi kupemphera kuti mungalowe kuyesedwa. Mzimutu uli wakufuna koma thupi lili lofowoka. Anamukanso kachiwiri napemphera nati, Atate wanga, ngati ichi sichingandipitirire, koma ndimwere ichi, kufuna kwanu kuchitidwe. Ndipo anabwereranso nawapeza iwo ali mtulo, pakuti zikope zawo zinalemera ndi tulo. Ndipo anawasiyanso napemphera kachitatu, nateronso mawu omwewo. Pomwepo anadza kwa ophunzira nanena kwa iwo, gonani, nthawi yatsalayi mupumule. Onani, nthawi yafika, ndipo Mwana wa Munthu aperekedwa m'manja mwa ochimwa. Mutu wa uthenga wathu usiku uno ndonena kuti usiku wa mu Getsemani. Usiku wa mu Getsemani. Usiku wa mu Getsemani. Titseke maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndinu Yehova Mulungu wokhulupirika. Zikomo chifukwa cha nthawi ina imene mwatipatsa lero tsiku lachitatu limene tikukumananso kugawana mawu anu. Mudatha kutidalitsa Friday, mwatidalitsanso Saturday, leronso muli ndi mawu. Khanafe ndi kulitsogolera ndi kuti mawu awa abale zipatso moyo mwathu. Mudzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Usiku wa mu Getsemani. Usiku wa mu Getsemani. Mu chapter cha Mateyu chapter 26 verse 36 mpaka 45 chimene tawerenga akukamba za Yesu Khristu mu usiku wa mu Getsemani. Inali nthawi Yesu Khristu adatha kudya mgonero ndi ophunzira ake, ananena kuti tiyeni ku phiri tikapemphere, ndi ananyamuka napita ku munda wa Getsemani. Ndakuti atafika kumeneko Yesu Khristu anakhala ndi ophunzira ake, ndi pa gulu la ophunzira akepo anatengapo atatu, mmodzi mwa iwo amene anali Petulo,
napita pambali choncho. Atafika pamene paja anati tikufuna pano tipemphere. Kenako Yesu Khristu anasiya ophunzira ake aja napita patali pang'ono nakagwada pansi napemphera. Atabwerera anapeza kuti ophunzira ake aja kutani akugona, akuoneka kuti atani atopa. Anabwereranso napita kukapemphera kachiwiri. Atabwera anapezanso kuti akutani akugona. Ndati Petulo ndikutero kodi simungathe kuchezera nane olowani awa kuchezera nane mupemphero? Kenako anasiya anabwereranso kukapemphera kachitatu. Kenako mmene amabwerera akuchokera kokapemphera kachitatu anati nthawi yokha batanini mukhoza kumagona chifukwa nthawi yakwana. Tsopano mwana wa munthu osalakwa osachimwa aperekedwa m'manja mwa anthu ochimwa. Ndithu unali usiku wa mu Getsemani umenewu umene Yesu Khristu Bible likufotokoza bwino kuti anagwidwa ndi mantha ndipo anagwidwa ndi chisoni chofikira nacho kuimfa. Anathedwa nzeru Yesu Khristu pakuiona nyengo imene imayandikizana naye, pakuiona nthawi imene amayandikizana nayo. Inali nthawi yovuta, inali nthawi yachisautso. Yesu Khristu pakuona nyengo imene imadza patsogolo pake, Yesu Khristu pakuzindikira nthawi imene imadza patsogolo pake, Yesu Khristu pakuzindikira zimene zitamchitikire patsogolo pake, anafika ndithu pothedwa nzeru, anafika pokhala ndi chisoni chofikira nacho kuimfa. Nafika nakapemphera nati Ambuye ngati zingatheke chikho ichi ndisamwere ine, komabe kufuna kwanu kutani kuchitidwe. Yesu Khristu ngati inali nthawi imene akakhala amakumbukira kuti pa dziko lapansi ine ndinayenda mu nyengo zovuta, koma mu nthawi iyi munda wa Getsemani ndinali munthu wamantha, ndinali munthu othedwa nzeru, ndinali munthu wachisoni, ndipo mu nthawi iyi ndinapempha Atate ngati zingatheke nyengo zimenezi ndisadutsemo ine, ngati zingatheke mazunzo amenewa ndisakumane nawo ine, ngati zingatheke masautso amenewa ndisakumane nawo ine. Napemphera, komabe ngakhale ndikuziona nzovuta, ngakhale ndikuziona nzosautsa, kufuna kwanu Mulungu wakumwamba kutani kuchitike. Komatu inali nyengo yomweyinso imene ophunzira ka Yesu Khristu amagona. Nanena Yesu Khristu simungachezere nane mukanthawi kochepa komweka nangosuntha pang'ono Yesu awa akugonawa. Ndithu achina Petulo ophunzira ka Yesu Khristu anatopa namagona nakanika kuchezera ndi Yesu Khristu. Kenako Yesu Khristu anabwerera kuti mukhoza kugona tsopano, nthawi yoti mukhoza kumapempheranso nkuchezera yatha tsopano, poti nthawi yakwana mwana wa Mulungu aperekedwe. Mu nthawi yofunikira iyi, mu nthawi yopambana iyi, mu nthawi yoopsa iyi, kanthawi kochepa koma kofunikiraka zinali zachisoni kuti ophunzira ka Yesu Khristu anali akugona. Komatu mu tsiku limeneli mukayiyang'ana nkhani mmene anayendera mu tsiku limeneli, ngati panali munthu amene anayenera kugona, ngati panali munthu amene anayenera kupumula, anali Yesu Khristu. Koma Yesu Khristu pakuidziwa nyengo ndi nthawi imene anali, ngakhale tulo kapena mtendere wonena kuti akhoza kumvetserera kuti mwina ndizigona ndatopa, analibe. Yesu Khristu mu tsiku limeneli anali akulalikira ndiye, akuphunzitsa ndiye. Yesu Khristu mu tsiku limeneli mmene ankakadya mgonero ndiyeyo amene ankasambitsa mapazi ophunzira ake. Ngati pana kakhala otopa anakakhala Yesu, koma Yesu Khristu sanatope, olo zikope zake sizinalemere ndi tulo, chifukwa amayidziwa nyengo ndi nthawi imene amakhalamo. Ngakhale kumaoneka mtendere, ngakhale kumaoneka ngati zili bwino, ngakhale sikumamveka mipeni, ngakhale sikumamveka mikondo, ngakhale sikumamveka asilikali, koma nyengo yomwe Yesu Khristu amakhala amayidziwa, ndipo nyengoyi imamutunthumiritsa Yesu Khristu. Koma mu usiku wa mu Getsemani omwewu ena amapeza tulo ndi kumagona. Mu usiku ofunika omwewu ena amapeza tulo ndi kumagona ndi kumaliza mkono. Usiku wa mu Getsemani linali tsiku lina Yesu Khristu ankadutsa ndi ophunzira ake pakachisi mu Yerusalemu. Ndiye kachisi anamangidwa mwaluso mwa mtengo wapatali. Ndiye akudutsa ophunzira ake ankamuuza Yesu Khristu, mwamuona bwanji kachisi Ambuye? Kachisitu anamangidwatu mwa mtengo wapatali, simungayikirepo komenti iyayi. Ndiye Yesu Khristu akunena kuti, Mateyu chapter 24, Yesu Khristu akunena kuti
likubweratu tsiku pamene mwala sudzakhala pamwamba pa unzake. Munjira ina likufika tsiku kachisi mukuntamirirayo sadzapezekaponso, adzagumulidwa. Likufika tsiku limene china chilichonse chimene mukuchiona pa dziko lapansi chidzawonongedwa ndipo sichidzakhalanso ndi kanthu konse. Ndi ophunzira ake anakampeza Yesu Khristu payekha ali pasi pa mtengo pa Zitona, nanena kuti Ambuye tatiuzani, zija mmanena zija zidzachitika liti? Zija mmanena zonena kuti china chilichonse chidzawonongedwa pa dziko lapansi, sipadzakhalanso chinthu choti nkuchitamirira. China chilichonse chidzafika mapeto wake, sipadzakhalanso chinthu choti nkudzitamirira. Nkhani ija ife yatikhudza, tatiuzani zidzachitika liti zimene zija. Ndese anayimire pompo ananenanso, tatiuzani kodi dziko lidzatha liti? Kodi nanga zizindikiro zakutha kwa nthawi ndi chani? Zizindikiro zakudza kwanu ndi chani? Ne Yesu Khristu Mateyu chapter 24 anali kuwafotokozera ophunzira ake kunena kuti munthu asakunamizeni, munthu asakusocheretseni. Pakubwera kwa ine pali zinthu zingapo zimene zidzachitike. Muzamva za nkhondo, muzamva za njala, mbiri za nkhondo, mbiri za mikangano yosiyanasiyana, mitundu ndi mitundu kuwukirana. Koma Yesu Khristu akunena kuti zonsezi sikuti kwenikweni zidzatanthauza kubwera kwanga, ndi zowawa chabe zoyamba, ndi zowawa chabe zoyamba. Ne Yesu Khristu akufotokoza za nkhondo, za zivomerezi, za njala, za matenda, koma zonsezi akuti chimaliziro sichinafike. Koma pamene Yesu Khristu akufika, Mateyu chapter 24 verse 21 mpaka 22 akunena kuti pakuti pomwepo padzakhala masautso akulu monga sipadakhale otere kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano, inde ndipo sipadzakhalanso. Ndipo akadaleka kufupikitsidwa masiku awo, sakadapulumuka munthu aliyense, koma chifukwa cha osankhidwawo masiku awo adzafupikitsidwa. Yesu Khristu adatha kukamba za zizindikiro zosiyanasiyana zimene zidzasonyeze kuti tayandikira mapeto a nthawi, tayandikira kutha kwa dziko, tayandikira kubwera kwa Yesu Khristu. Mu Mateyu chapter 24 verse 21 mpaka 22 akunena kuti inde zikadzachitika zonsezi kumapeto kwa nthawi, kutsogolo kwa nthawi zidzachitika. Padzakhala chinsautso chachikulu pa dziko lapansi chimene sichinakhalenso mu mbiri ya dziko lapansi. Adzakhala mazunzo, masautso amene tikayitenga mbiri yonse ya dziko lapansi ndi kuyiyala. Adzakhala masautso akulu, mazunzo akulu amene sanachitikeponso mu mbiri ya dziko lapansi. Ndiye chidzachitike ndi chani akadzatha masautso amenewo? Chidzachitike ndi chani akadzatha mavuto amenewo? Mateyu 24 verse 29 mpaka 30. Koma pomwepo adapita masautso a masiku awo, dzuwa lidzadetsedwa ndi mwezi sudzaonetsa kuwala kwake, ndi nyenyezi zidzagwa kuchokera kumwamba, ndi mphamvu za kumwamba zidzagwedezeka. Ndipo pomwepo padzaoneka nthambo, chizindikiro cha Mwana wa Munthu, ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzadziguguda pachifuwa. Nidzapenya Mwana wa Munthu ali mkudza pa mitambo ya kumwamba ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Yesu Khristu akunena kuti pa dziko lapansi akamadzayandikira mapeto a nthawi padzakhala chinsautso chimene sichinakhalepo ndipo sichidzakhalapo. Chidzakhala chachikulu chokhacho mu mbiri yonse ya dziko lapansi. Komano chikadzangotha chinsautso chimenecho, akadzangotha masautso amenewo, akadzangotha mavuto amenewo, pomwepo padzaonekera chizindikiro cha Mwana wa Munthu mitambo. Dzuwa lidzadetsedwa, mwezi sudzaperekanso kuwala kwake, kudzakhala kutha kwa zinthu zonse. Munjira ina Yesu Khristu akunena kuti ineyo ndidzabwera ndithu, ndipo ndikamadzayandikira kubwera padzakhala mavuto ndi mazunzo pa dziko lapansi. Komano kwenikweni kuti muzadziwe kuti dziko lidafika kumapeto lathadi, padzakhala chinsautso chachikulu pa dziko lapansi chimene sichinakhalepo. Abale angatu tikukhala mu nthawi ya usiku wa Getsemani. Zimene Yesu Khristu akuzifotokoza apa zatsala pang'ono kuchitika pa dziko lapansi. Nthawi imeneyi ya chinsautso chachikulu chimene sichinakhalenso pa dziko lapansi chakhala pang'ono kuchitika pa dziko lapansi. Ndiye tili mu usiku umenewu, usiku wofunika kwambiri, mmene tayang'anizana nayo nthawi imeneyi, mmene tayang'anizana nacho chizunzo chimenechi, mmene tayang'anizana nacho chiyesero chimenechi. Akuti akanapanda kufupikitsa nthawi ya masautso imeneyi, akanapanda kufupikitsa nthawi ya mazunzo imeneyi, sakadapulumuka munthu ngakhale mmodzi. Zimene zikusonyezatu kuti ndithu chisautso chimenechi, mavuto amenewa ndi cholinga choti anthu asapulumuke, ndi cholinga choti anthu asakapeze moyo osatha. Ndipo Mulungu wakumwamba anakati nyengo imeneyi, nthawi imeneyi asayifupikitse ndithu. Satana anakapambana, sanakapezeka munthu opulumuka ngakhale mmodzi. Abale angati kukhala mu usiku wa Getsemani, nthawi
yofunikira kwambiri, nthawi yaying'ono, kanthawi kuoneka ngati kamtendere inde, kanthawi kuoneka ngati kaufulu inde, kanthawi kuoneka ngati zili bwino inde, koma ndi kanthawi kakang'ono chabe mavuto atsala pang'ono, ndi kanthawi kakang'ono chabe chisautso chakhala pang'ono. Ngati mukugona inu musiku wa Getsemani uwu, ngati mukuwodzera inu musiku wa Getsemani uwu, ngati mukupanga masewera musiku wa Getsemani uwu, mukusewera nthawi yolakwika, mukupanga zibwana mu nthawi yofunika. Musiku wa Getsemani uwu zikufunika kukonzeka, musiku wa Getsemani uwu zikufunika kuyima njii, musiku wa Getsemani uwu zikufunika kuchezera mupemphero, kuti nthawi izikamafika, izi zikamafika, ikamachitika, masautso akamafika, akutipeze titalimba, atipeze titayima njii, akuti mzimu uli wakufuna koma thupi lili lofowoka, mzimu uli wakufuna koma thupi lofowoka, koma tisanimvetserere thupi lathu tikukhala mu nthawi yofunikira kwambiri. Musiku wa Getsemani inu mukutani? Kodi mukugona inu, koma mukugona mu nthawi yolakwika. Pakubwera chinsautso ku dziko lapansi, mawuwa sadzapita pachabe mpaka wonse atakwaniritsidwa. Nthawi imeneyi yatsala pang'ono. Pakubwera chinsautso ku dziko lapansi, mwachikonzekera inu bwanji chinsautso chimenechi? Ananena Yesu kudzakhala nkhondo, kudzakhala njala, mitundu ndi mitundu idzawukirana, koma izi ndi zowawa zoyamba chabe. Padzabwera chinsautso chimene sichinaonekeponso pa dziko lapansi. Nthawi imeneyi yatsala pang'ono. Chivumbulutso 13 verse 14 mpaka 17. Ndipo chisocheretsa iwo akukhala pa dziko ndi zizindikiro zimene anachipatsa mphamvu yakuchita pamaso pa chilombo, ndi kunena kwa iwo akukhala pa dziko kuti apange fano la chilombo chimene chinali nalo bala la lupanga nichikhalanso ndi moyo. Ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chilombo mpweya, kuti fano la chilombo lilankhule nilichite kuti onse osalilambira fano la chilombo aphedwe. Ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo, ndi kuti munthu sangakhonze kugula kapena kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo, ndilo dzina la chilombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Abale angatu, Mulungu wakumwamba atakhala mu zifundo zake, Mulungu wakumwamba atakhala mu zinsinsi zake, pakuliyang'ana dziko lapansi limene likuyendera, pakuliyang'ana dziko lapansi limene likukhalira, anaonamo zinsinsi za dziko lapansi, ndipo anasankha kuti zinsinsi zimenezi ndidziwitse anthu a dziko lapansi, ndidziwitse anthu anga. Ndipo zinthu zimenezi anampasa mngelo wake amene anapereka kwa Yohane wa pa chisumbu cha Patimo. Ndi chimodzi mwa zinsinsi ndi zivumbulutso za pa chisumbu cha Patimo ndi chimene tawerengachi, chifukwa cha kuphatikizana kwa mphamvu ya chipembedzo ndi mphamvu ya dziko. Ku dziko lapansi kubwera machitidwe achilendo, ku dziko lapansi kubwera machitidwe achilendo, kubwera malamulo achilendo otsutsana ndi Mulungu wakumwamba, otsutsana ndi zimene Mulungu wakumwamba akunena. Ndipo machitidwe amenewa akhala okhazikika kuti kuyambira tsopano tidziyenda chonchi, tidzikhala chonchi monga dziko, malamulo otsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Ndipo awo onse amene amakhulupirira ndi Mulungu wakumwamba sadzavomera kuchita zoterezi. Ndipo awo onse amene amadalira ndi Mulungu wakumwamba sadzavomera kuchita zoterezi. Ndipo awo onse amene amachidziwa ndi chifuniro cha Mulungu wakumwamba adzadziwa kuti zanenedwazi zikusemphana ndi zimene Mulungu wakumwamba amanena, zanenedwazi zikusemphana ndi chifuniro chake cha Mulungu, zimene zife sitipanga nawo. Ndipo akuti padzayikidwa lamulo, wokana zimenezo aphedwe, wokana zimenezo azunzidwe. Ndipo iyi ndi nthawi imene Yesu Khristu akuyifotokoza kuti padzakhala chinsautso chachikulu pa dziko lapansi, chimene sichinaonekeponso ndipo sichidzakhalaponso. Ndipo chidzakatha chinsautso chimenecho ndi pamene Mwana wa Munthu adzaonekera m'mitambo. Abaletu, nthawi iyi tati yatsala pang'ono, posachedwa dziko lapansi libwera pamodzi nipanga malamulo, tidziyenda chonchi, tidzikhala chonchi, koma malamulo otsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Okhulupirika okhawo ndi amene adadzidziwe, ndi amene adakane kuti zimenezi sitipanga nawo. Ichi nchimene chidayambitsa chinsautso chimene Yesu Khristu akuchifotokoza. Ndipo nthawi imeneyi abale anga yatsala pang'ono. Malamulo amene akayikidwa pakhala chizindikiro kwa wina aliyense amene wavomera kulowa nawo mchitidwe umenewu. Iyi ndi mchitidwe oyenda dziko lonse pamodzi, mchitidwe oyenda dziko lonse pamodzi, koma osemphana ndi Mulungu wakumwamba. Abale anga, mwayikonzekera bwanji nthawi imeneyi Yesu Khristu anakumana nayo nthawi yofanana ngati yomweyi, mmene anathedwa nzeru, mmene anali ndi chisoni, mmene analosweka mtima, koma chimene anadziwa Yesu ndi kuchezera pamemphero. Koma zikumvetsa chisoni tayandikizana nayo nthawi imeneyi, koma ife tikugona, ife tikupanga
zibwana. Abale anga musagone, tili mu usiku wa Getsemani. Petulo anauzidwa, chezerani nkupemphera mungalowe nkuyesedwa. Chezerani nkupemphera mungalowe nkuyesedwa. Namagona namaona ngati zili bwino. Zidayamba kuchitika, zinaonetsera kuti sizinali zabwino konse kumagona mu usiku wa Getsemani. Zidayamba kuchitika, Petulo onena Yesu sindidzakukanani, Yesu sindidzakusiyani, anamukanatu Yesu katatu. Abale anga sizongoyankhulatu ndi pakamwa, abale anga sizongoyankhulatu ngati nyimbo, zikutengera kuti mu mtima mwako wadzala chani, zikutengera kuti nthawi imene ikupeza mkati mwako muli Yesu kapena mulibe Yesu. Munthu udzazunzike opanda Yesu uzunzikire chani, munthu udzavutike opanda Yesu uvutikire chani. Akhristu ambiri adzazisiya izi, akhristu ambiri adzazileka izi, chifukwa nthawi idzakhala yovuta ndi nthawi yosautsa. Ndi okhawa amene adzakhale ndi Yesu mkati mwawo, ndi okhawa amene adzakhale ndi Mzimu Woyera mkati mwawo adzakwanitsa kulimba. Abale anga nthawi imeneyi yatsala pang'ono. Mwakonzekera bwanji mu usiku wa Getsemani? Mu usiku wa Getsemani sizogona, mu usiku wa Getsemani chezerani mukupemphera. Nthawi iyi yatsala pang'ono, nthawi ya mazunzo ndi yachisautso iyi yatsala pang'ono. Yesu Khristu akubwera inde, ndipo akubwera posachedwa, koma mawu awa akuyenera kuti akwaniritsidwe. Nthawi imeneyi yatsala pang'ono, ndipo inu ndine tikuyenera kuti tikonzekere nyengo imeneyi ya mu usiku wa Getsemani. Nthawi imene choopsacho ndi mazunzo chatsala pang'ono. Ino si nthawi yogona, ino si nthawi yopanga zibwana, ino si nthawi yoyenda ndi dziko, ino si nthawi yandidzala pabe. Chimene mudzakhale nthawi imene ikakwana ndi chimene muli lero. Chimene mudzayime nthawi imene ikakwana ndi chimene mutasankhe lero. Zimene mudzayankhe, zimene mudzapange, mmene mudzachitire zikutengera kuti mu usiku wa Getsemani mukutani. Ngati mukuyima mupemphero, ngati mukuyima pa choonadi, ngati mukuyima njima Mulungu wanu, ndithu mudzatha kuyima. Koma ngati chikhristu chanu chili cha wedewede, chikhristu chanu chili cha masewera, chikhristu chanu chili cha zibwana, chikhristu chanu chili chongoonera anthu ena, abale anga nthawi iyi isefa. Nthawi imeneyi ionetse zeni ndi ziti, nthawi imeneyi ikamalire nthawi imeneyi, ndipo nthawi imeneyi yatsala pang'ono. Mwakonzekera bwanji mu usiku wa Getsemani umeneyu? Mwakonzekera bwanji mazunzo amene akudza posachedwa, amene Yesu Khristu anafotokoza, amene Yohane wa chisumbu cha Patimo anafotokoza? Ndi chenjezo limene Mulungu wakumwamba akupereka lero kuti nthawi yatha, nthawi yatha. Mazunzo ndi masautso akulu amene sanakhalepo pa dziko lapansi atsala pang'ono. Ngati mufuna kukonzeka, nthawi yake yokonzeka ndi lero. Nthawi imeneyo idzakhala yovuta. Anayesera Petulo, Ambuye mmene ndikuzionera pano ndidzalimba ineyo. Namaona ngati kuti mwina ndizongonena ndi pakamwa, koma zikutengera kuti mu mtima mwako wadzala muchani, mu mtima mwako muli chani. Lero ndi pa mtendere, zonse zili bwino, tikhoza kumayankhula monga mmene timayankhulira, ndidzalimba. Mukamufunse Petulo ankateronso. Zitayamba kuchitika, akumuona Yesu akumenyedwa, akuzunzidwa, anati nkhani yake si imeneyi, ameneyo sindikumudziwa. Tili mu usiku wa Getsemani, kanthawi kochepa koma kofunikira kwambiri. Mukagwiritse ntchito kanthawi kameneka mosamala. Titseke m'maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Mulungu wachikondi ndi wachifundo. Zikomo chifukwa cha nthawi iyi imene mwatikumbutsa kuti ngakhale tingaone ngati takhalitsa pano, ngakhale tingaone ngati kuti mwachedwa kubwera, koma ndithu nthawi ikupita ndipo zinthu zikuchitika. Ndipo malingana ndi kalenda yanu, usiku wa Getsemani umenewu wafika kumapeto. Malingana ndi kalenda yanu, msautso waukulu umenewu watsala pang'ono, ndipo tikuyenera kukonzeka ngati tikufuna kudutsa monga anthu opambana mu nthawi imeneyi. Palibe kuthawa, palibe kuzemba wina aliyense adutsamo, koma Mulungu ndi khumbo lathu, tidutsemo ndinu Mulungu wathu. Chifukwa tikadutsamo ndinu Mulungu wathu tikudziwa kuti tipambana. Khala nafeni, tilimbikitseni, ndipo mukhale nafe, kuti pamene nthawi imene ifika tikakhale ife okonzeka, kuti Ambuye zingavute zingatani tisagwe ndi kubwerera mbuyo, tisaluze kulona wathu amoyo, koma tiyime nji mwa inu Mulungu wathu ndi kupita chitsogolo. Mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen.
zikomo kwambiri kuti munali pamenepo tinali limodzi kugawana mawu a Mulungu akumwamba akudalitseni. Ndithu lero ndi tsiku lomaliza malingana ndi mapulogalamu athu amene a ITC Ministries tinapanga kuti masiku atatu amenewa tigawane chimene Mulungu anakonza kuti tigawane. Ndithu kuyambira Friday lija komanso dzulo Saturday kufika na lero Sunday, ndithu tukhulupirira kuti mwatolapo zinthu ziwiri zingapo zothandizira ku moyo wanu wauzimu. Friday lija tinali nawo uthenga umene timanena kuti akadachitanso chani Yehova, pamene timaona kuti ndithu ndizachidziwikiretu kuti kumwamba kuli Mulungu. Chilengedwe chimaonetsera kuti kumwamba kuli Mulungu, ndipo Mulungu amene anatumiza mwana wake Yesu Khristu amene anadzionetsera kuonetsera kuti kumwamba kuli Mulungu. Ndipo mbiri ya Yesu Khristu ndiyotchuka ndipo timamudziwa, ndipo Mulungu wakumwamba anapanga yothekera kuti kuchokera mu nthawi imene Yesu Khristu anabadwa pano pa dziko lapansi, ife dziko lapansi tidziwerenga nthawi yathu kuyambira pa ameneyo. Ndipo Mulungu wakumwamba anasankha mtundu wa ana Israeli kuti ukaonetsere ku dziko lapansi kuti Mulungu alipo, ndipo mbiri ya ana Israeli ndiyodzaza ndi Mulungu wakumwamba. Simungakambe nkhani ya ana Israeli osakamba nkhani ya Mulungu wakumwamba. Ndipo Mulungu wakumwamba anapanga chothekera chonse kuti inu ndi ine tidziwe zimene amafuna, tidziwe chimene ali, ndipo tipeze mayankho amafunso amene timakhala nawo popanga buku limeneli limene limatchedwa kuti Baibulo. Ndipo Mulungu wakumwamba anapereka lonjezano la Mzimu Woyera umene amupereka kwawo anthu onse amene asankha kumtsata Iye ndi kumumvera Iye. Ndithu akanapanganso chani Yehova kuti ife timulemekeze Iye ndi kumtama Iye? Ndithu tinangoyenera kumulemekeza Iye ndi kumtama Iye. Ndipo pamene tapanga chisankho choyenda ndi Mulungu wakumwamba, chomutsata Iye, chomulemekeza Iye, pali chobetchera china chimene tikukumana nacho, nchonena kuti ndithu ena tikumapanga mazibwana, tikumapanga mwamasewera zimene zidzatipangitse ife kutsala pamene Yesu Khristu akubwera. Chifukwa chake dzulo tinali nalo phunziro la anamwali 10 limene likufotokoza, likukamba za Khristu am'masiku otsiriza amene tili ifeyo, kuti enafe ndi ochenjera, enafe ndi opusa, chifukwa machitidwe athu tikumachita mwazibwana. Khristu opusa ndi amene amangopanga zinthu osadziwa kuti akupanga chani, akupanga zimenezo chifukwa cha chani. Koma Khristu ochenjera ndi amene amaonetsetsa zimene akuchita, zimene akupanga kuti ndi zofanana ndi zimene Mulungu wakumwamba akunena, chifukwa mawu a Mulungu akunena kuti Mulungu wakumwamba akufuna ife amene tasankha kumpembedza Iye timpembedze mu mzimu ndi mchoonadi. Kupembedza Mulungu mu mzimu ndi pamene kupembedza Mulungu uli ndi Mzimu Woyera mkati mwako. Kupembedza Mulungu mchoonadi ndi kupembedza Mulungu malingana ndi zimene Baibulo likunena. Ndithu ndi udindo wanu, ndi udindo wanga kudziwerengera Baibulo lokha ndi pemphero ndi pembedzero, timve chomwe likunena ndipo titsatire zimenezo. Ndipo mu tsiku la lero Sunday, tsiku lathu lomaliza, timaphunzira za chenjezo limene Mulungu akupereka ku dziko lapansi, akupereka kwa ife Khristu kuti tikonzekere nthawi yachisautso yatsala pang'ono. Ndithu munali ndine Evangelist Resa Mponda kuchokera ku ITC Ministries. Ngati mungafune ena mauthenga athu ndi maphunziro athu, mukhoza kupita pa website imene imaonekayo, komanso mukhoza kupita pa channel chathu cha YouTube. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Kumwamba ndikuona ndipo kumwamba kulipodi, musadzatsale. Heaven is real, don't miss it. Amen.